To można. Tego nie wolno. CD-ków nie wolno, są taty. CD-ki są taty. Tak, tak, to też jest taty. Taty. Też jest taty. To też taty. Grecia, zobacz. Greta. Pomachaj, zrób heja. Hej, hej. No pięknie. Co tak na odczepnego? Gotujesz coś? Grecia, pokaż tutaj. Pomachaj mamie. Greta. Greta, zrób hej, hej. Greta. Tu, hej, hej. No pięknie. No Jezu, jak ślicznie.